ceisio, yn i'r ar sain, ond gawn ni weld. Mae'n gweithio'n iawn i chi agos y maen fel hyn, ond mae pobl adre wedi bod yn sbryglo wythnosau diwethaf yma. Da ni'n dod i gyfnod yr Advent eto, cyfnod yma baratoad ar gyfer y Nadolig, a da ni'n dod ac yn gweld yr hanesion hynny sydd yn arwain hyd at y geni dwyrthiol. Hanes braidd ifanc a'n ymateb hi i'r hyn yr oedd yr arglwydd wedi'i wneud i ddihi yr wythnos diwethaf na'n sôn am gan mai. Ymateb dŵr mewn oed i'r hyn yr oedd yr arglwydd ar fi i wneud iddyn nhwthau ac i'w genedl hefyd yr wythnos hon yn Sacharias. Sy'n welwch chi un o gobeithio ar y sgrin. Cael y mab i Sacharias ac Elisabeth. Gawn ni air bach o weddi cyn i ni ddarllen a gweld yr hanes yna sydd yn cael ei gosod i ni yn yr Efengyl Lug. Dwch chi ni ei pen. Ni diolch i ti o dad am fedru dod at y gilydd fel hyn, i gwmni gilydd, i dy geisio di, ac i ddathlu dy bresenoldeb di yn y plith ni, i ddathlu ac i ryfelu at y ffaith, dy fod ti wedi dod yn agos ato ni, dy fod ti wedi rhannu dy trigaredd dy gamon gyda ni, bobl fel y gryden ni, hodio mewn tywyllwch, gyda gofnau, gyda siom yn aml, gyda gamheuaeth, ond cwmpas arglwydd, a phob math o gysgogion. Ni'n diolch i ti, dy fod ti'n cynnig llewyrch golau i ni. Yn Iesu Grist yma, oedd pan ni'n ganolbwyntio ar yntau y bore yma, ac i gymryd yn goleuo ganddo, mwyn ei enw. Amen. Ond te'r hanes yma, mae'r hanes yn cael ei wasgaru drwy'r benod gyntaf yn llyfr yn Efengyl yn ôl Lug. Hyn sydd yn digwydd i Sacharias ac Elisabeth, y bobl mewn dipyn oed. Ges i nawr wr ganol oed ar y radio os dwytha, wr ganol oed o'r hyn ar i. A di rwy'n meindio cael ei enwi'r hyn yn dellu fel petai. Na chdi, achos ydy rwy'n ddim mor ifanc ac oedden ni yn arfer bod. Ond yn oedd, Sacharias ac Elisabeth wedi mynd i 8 oedran. Wedi bod disgwyl am flynyddoedd y bydde Duw'n ateb i gweddi nhw am blentyn. Doedd hynny ddim wedi digwydd. Maen nhw'n byw hefo y siom yma. Maen nhw wedi gario ar hyd y blynyddoedd. Ac mae'n rhywbeth yn digwydd i newid y sefyllfa yma. Dim i ddarllenau, a mi welwch chi'r delweddau na Free Bible Images yn ei rheini ar y sgrin. Felly oedd Efengyl Lug, pan oedd Herod yn brenin ar Judea, roedd dyn o'r enw Sacharias yn offeiriad. Enw wraig oedd Elisabeth, roedd ddau ohonyn nhw, bobl dda yn olwg Duw. Yn gwneud yn union fel yr oedd e'n dweud, ond doedd Elisabeth ddim yn gallu cael plant, ac roedd y ddau ohonyn nhw'n eitha hen. Roedden nhw'n credu ei bod nhw'n rhy hen i gael plant. Ac un tro, pan oedd y teulu offeiriadol oedd Sacharias yn perthyn iddo, mewn gwasanaethu yn y deml, roedd Sacharias yno gyda nhw, yn gwneud ei waith fel offeiriad. Talu cynbren oedd y ffordd traddodiadol yn dewis offeiriad i losgi arodoldath yn y lle sancteiddiolaf. Dewiswyd Sacharias. A pan oedd yn amser i'r arodoldath gael ei losgi, roedd y holl bobl wedi dod yno i addoli yn gweddio y tu allan, ac roedd Sacharias wrth ein llosgi'r arodoldath ac yn sydyn
Gwelodd un o angylion yr arglwydd o'i flaen yn sefyll ar yr ochr dde i'r allor. Roedd Zacharias wedi dychryn am ei fywyd. Ond, dyma Ramiel yn dweud wrtho, paid bod ofn, Zacharias. Mae Duw wedi clywed dy wedi. Mae Elisabeth dy wraig yn mynd i gael plentyn, dy fab di. Ioan ydy'r enw'r wyt ti'n rhoi iddo, a bydd yn dyfwneud di'n hapus iawn. Bydd o'n wasg pwysig iawn i'r arglwydd dyn. Bydd o ddim yn yfed gwyn ac unrhyw ddiog feddwl, ond bydd wedi cael ei lenwi ar ysbryd glân hyd yn oed cyn iddo gael ei eni. Bydd yn troi llawer iawn o bobl, yn ôl y bobl Israel yn ôl at yr arglwydd ei Duw. Gyda'r hyn ysbryd a nerth, a oedd gan y proffwyd Elias, bydd yn mynd allan i gyhoeddi fod yr arglwydd yn dod ac yn paratoi'r bobl ar ei gyfer. Sut allai gredu'r fath beth, meddai Zacharias. Dwi'n hen ddyn, ac mae'n wraig i mewn oed hefyd. Dyma Ramiel yn ateb, Gabriel ydw i. Fi ydy'r Ramiel sy'n sefyll o blaen Duw i'w gwasanaethu. Bo sydd wedi anfon i siarad â chi, a dweud y newyddion da yma wrtha ti. Gan dy bod ti wedi gwrthod credu beth dwi'n ei dweud. Byddwn i'n methu siarad nes bydd y plentyn wedi ei eni. Ond daw cwbl dwi'n ei dweud yn wir yn amser Duw. Tra roedd hyn i gyd yn digwydd, roedd y bobl yn disgwyl i Zacharias ddod allan o'r deml. Roedden nhw'n methu deall pam roedd o mor hir. Yna, pan ddaeth allan, roedd yn methu siarad am, a dyma nhw'n sylweddoli ei fod wedi gweld rhywbeth rhyfeddol yn y deml. Roedd yn ceisio esbonio iddyn nhw drwy wneud arwyddion, ond yn methu siarad. Ar ôl i'r cyfnod pan oedd Zacharias yn gwasanaethu neu'r deml oedd i ben, aeth adre. Cymbiau wedyn, dyma ei wraig Elisabeth yn darganfod i bod hi'n disgwyl babi, a dyma fo'n cadw o'r golwg, dyma hi'n cadw o'r golwg am 5 mis. Yr arglwydd Dduw sydd wedi gwneud hyn i ni, meddai, mae o wedi bod mor garedig. A pan ddaeth yr amser i Elisabeth, i fabi Elisabeth gael ei eni, bachgen bach gafodd hi, clywodd eich ymdogion a'i berthnasau newyddion, ac roedden nhw gyd yn hapus hefyd bod yr arglwydd wedi bod mor garedig wrthi hi. Wythnos ar ôl i'r babi gael ei eni, roedd pawb wedi dod i seremoni enwedu y bachgen, ac yn cymryd y ganiataol mae Zacharias byddai'n cael ei alw fel un fath o'i dad. Ond dyma Elisabeth yn dweud yn glir, na, Ioan fydd ei enw. Beth, medden nhw? Does neb yn y teulu gyda'r enw yna. Felly dyma nhw'n gwneud arwyddion. I ofyn i Zacharias, beth oedd o eisiau galw i fam? Gofynodd am lechen i ysgrifennu arni, ac ar syndod i fam, ysgrifennodd y geiriau, Ioan ydy ei enw. Yr eiliad honno, cafodd ei allu i siarad yn ôl, a dechreuodd golfi Duw. Roedd ei gymdogion i gyd wedi syrdannu, ac roedd pawb drwy'r ardal bryniau Judea, yn siarad am beth oedd wedi digwydd. Roedd pawb yn gofyn beth yw'r hanes y plentyn yma. Roedd hi'n amlwg i bawb fod llaw Duw arno. A dyma Zacharias yn cael ei lenwi ar ysbryd glân ac yn proffwydo fel hyn. Molwch yr arglwydd Duw Israel. Mae wedi dod i ollwng ei bobl yn rhydd. Mae wedi anfon yn cryf i'n hachub ni, un yn perthyn i deulu y brenin Dafydd. Dyma'n union a ddawodd ymhell yn ôl drwy ei broffwyddi sanctaidd. Bydd yn ein hachub ni rhag ein gelynion. Mae wedi trigarhau fel yr addawodd i'n cyndeidiau, ac wedi cofio yr addewid neu'r cyfamod a wnaeth pan aeth ar ei ddwy Abraham i'n hachub ni o afael ein gelynion i ni gallu ei wasanaethu heb ofni neb na dim, a byw yn bobl sanctaidd a chyfiawn tra
o'r uchaf. Oherwydd, rydyn mynd o flaen yr arglwydd i baratoi'r ffordd ar ei gyfer. Rydyn dangos i'w bobl sut mae cael ei hachub trwy i'w pechodau i gael ei marw. Oherwydd mae Duw yn dirion ac yn ddigarfod, ac mae ei oleini ar un gwawrio arno ni o'r newydd, bydd yn disgleirio ar y rhai sy'n byw yn y tywyllwch, gyda chysgod marwolaeth drostyn nhw, ac yn ein harwain ar hyd llwybr heddwch. Dyna ni'r hanes yn gryno y bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar gweld yna. Hanes ar yn cyfer. Ddau mewn 8 oedran wedi bod yn disgwyl yn hir. Ac am ni bod pobl hyn dwi'n eisiau siarad ar ran neb, ond yn poeni mwy am y dyfodol ac yn edrych mwy at yr hyn a fi felly. Tra bod pobl iau yn edrych at bosibiliadau y dyfodol ac yn edrych ymlaen hyd i gallan. Eto, mae hi'n anodd yn y cyfnod yma, da ni'n byw yn ddi. Gymaint o bryderon. Unau bod hefyd yn pryderu am y dyfodol. Mae Zacharias ac Elisabeth yn cael gobeithio yn y dyfodol. Yn cael gobeithio yn y goleuni yna. Yma Duw ar fin i ddanfon ac yma i'n mhab nhw baratoad ac yn mynd i baratoi'r ffordd ar ei gyfer o. Fydd yn goleuo pawb sydd yn eistedd mewn unrhyw dywyllwch ac yn rhoi gobaith a goleuni iddyn nhw. Rwan mae David Jones di'r enyn yma, a'r dôn ydy'n wyddgrig, ac y mae yr enyn yn sôn am y paratoad yna. Paratoad y proffwydi. Paratoad ers Moses a Chynt am y Meseia a fydde yn dod. Darwyd Moses a'r proffwydi dweud amdano cyn ei ddod. Felly, nawn ni wrando ar yr enyn yn cael ei chwarae gan Gwenys yn y fan yma, ac wedyn nawn ni ddilyn y geiriau yn eich pen, lle bynnag ydych chi adre neu yma, ac atgoffa hynny o'r garol ryfeddol yma. Diolch Gwenys. Fawr iawn i Glenys am bod yn chwarae fel yna'r organ. Rwy'n gafnio er pan o'ch chi adre, yr dôn wyddgrig gan Ambrose Lloyd. A dwi'n
Felly, mawr obeithio bod hwnnw'n rhys hoff domau Glenis. Ydy hwnna'n un o'ch hoff domau chi Glenis? Ydy? Da iawn. John Ambrose Lloyd. Rwan te, dwi'n ei faint o'n o'ch chi o hynny, ond mae Glenis wedi cyflawni cryn gamp ac wedi cael ei werthu i wneud hynny am gyfnod sylweddol o amser. Hanner canrif wedi bod wrth yr organ ac mae hynny fawr rhyfeddod felly. Ac mae'n diolch ni am ffyddlondeb Glenis yn y fan yma yn benodol dros yr hir blynyddoedd yna. Felly tyfu fyny yn hysgol yr organ yma rwsyd a chyn hynny hefyd yn Pensacola. Ac Alun a Chitha wedi bod yn niwyd yma yn cof da amdano hefyd. Diolch bod Chitha yn gallu dal ati ac wedi gallu bod wrthi eto. Hyd eleni 20 ac yn dal wrthi i chwarae'r organ. Mae llawer o organau ar gael a chapeli heb agor. Ond ni'n diolch o Glenis yma yn trefnu'r tîm ac wedi gallu sicrhau bod yr organ yn cael ei chlywed a chyfeiriant yn cael ei roi bob syl da ni wedi bod ar agor yma yn y capel. Felly, fel arwydd, ond diolchgarwch. Arwydd bychan, ond diolchgarwch. Dwi ddim yn mynd i fod ato chi a rhoi ni ddim eich dwylo chi, Glenis, ond mae englyn wedi cael ei baratoi a'i llythrenu gan Ifalun o'i bysedd daw sbarc cyn gwely, o'i dwylo daw alawn o leiddi, ac o gerdd ei hanger di daw hael i'n ysbrydoli. Gefndir ffram yr organ felly, gyda rhai o'r hoff domen yn egweithio, a'n diolch hynny i chi a geiriau molwch ef, a thanau ac organ, fel yr oedd beidiw gan organ yn nodi yn y salm ola. Wedyn, ar ddiwedd yn heidfa Glenis, neu pryd bynnag da chi eisiau dod i gasglu y pecyn bach yna. Byddwn ni'n falch iawn o gael ei cyflwyno nhw i chi, ond byddwn ni'n cyflwyno ac yn mynegu'n diolchgarwch hynod i chi am y chyflondeb ar hyd yr hir blynyddoedd. So chi'n sefyll ar y tai, Glenis, a ro'n ni glap i Glenis. Ac mi roedd yna bobl eraill yn hen ac yn dal i wasanaethu yn doedd yn hyn ac yn dal ati yn ffyddlon a Zacharias yn un o'r rheini. Gawn ni air bach o weddi fel hyn ac wedyn mi ai yn ymlaen felly. Dduw ein tad, ni'n diolch i ti am dy ffyddlondeb di teg atom, am dy nerth di teg atom yn cynnal ar hyd y blynyddoedd arglwydd. Am yn dwy'n ei hyd yma, ac yng nghanol blwyddyn sydd wedi throi ei ffefn i wyred, dyn ni'n diolch i ti o da bod ni'n gallu dal ati i gwasanaethu di, ac yn dal i wybod fod ti yn ffyddlon teg atom, fod ti'n gwmni ni, yn cynnig o leini i. Ni'n diolch i ti o da am fod ffyddlondeb sydd wedi weld ac wedi ddangos ac wedi brofi ymhlith y bobl yn yr eglwys hon. A dyn ni'n gofyn i ti o dad ffenithio'r ffyddlondeb yna. Trwy roi dy nerth, trwy roi dy iechyd, trwy roi dy gwmni i dy hun,
Yn oleini trwy roi'r ysbryd arglwydd i oleuo ac arwain. Dyn ni wedi cael achlysur i gydnabod ac i ddiolch i Glenys am ei hir o sabeth. Ond dad i chdi mae'r diolch yn perthyn oherwydd ti sydd yn rhoi bob dawn a gallu i ni. A dyn ni'n cydnabod hynny ger dy fron y bore yna. Ac am ofyn i ti'n cynorthwyo ni gyd arglwydd i ddefnyddio'n doniau clod a mawr i ti. Cadw ni arglwydd yn agos ata ti dy hun. Cadw ni yn wyneb pob dim a ddaw un yn hand. Pob Sion, pob brofedigaeth arglwydd, pob gofid mawr a bychan. Cadw ni arglwydd a'n golwg arna ti. Yn fod ni'n gofyn y cyfan. Yn enw Iesu Grist, rwy'n ar oes patrwm o weddi. Gwelwch chi ni, sicrwyd weddi'r arglwydd, y patrwm hynny o weddi, bod yr arglwydd i ni yn weddi'r arglwydd. Ni'n tad. Ac arwain ni brofdigaeth, i'r gwaed ni'r adrwydd, sy'n ti ddinas, Amen. Diolch yn fawr. Rwan te, Zacharias ac Elisabeth a'r rhyfeddod yna wedi dod i ryw oedran ac wedi ddim disgwyl llawer ar ôl cyrraedd yr oedran yna ar bosib. Ond eto, mae Duw fel ddatguddio ei hun i Mair yn ifanc, ddatguddio ei hun i Zacharias mewn gwrth oedran. Fel Moses gynt yn yr Ariarwch yn 80 oed yn cael ei alw i wasanaethu Duw. Mae'n le, does, i bob un ohono ni. Fe'n bynnag ydy'n hoed a'n safle ni. Ac mae'n ryfeddod yn perthyn i'r hanes yma i gyd, does? Ryfeddod a ben ryfeddod mewn gwirionedd wrth i Zacharias ryfeddu at yr hyn yr oedd yn digwydd iddo fo, ar hyn yr oedd yn cael ei ddweud wrtho fo yn y deml. Rhyfeddod at yr hyn sydd yn digwydd i Elisabeth. Rhyfeddod bod o'n dal cael ei daro yn fyd am ei fod o'n wrthod credu'r angel yn syth. Sut yn gallai credu peth fel hyn, meddwl o. Wahanol yn ei ymateb i Mair sy'n ifanc ac yn barod i gofleidio gair Duw i ddihi trwy'r angel. Zacharias yn fwy amheus. Mae'r Sion yna yn ei gario hefo o ar anhuniaeth yna. Wedi cael hir flynyddoedd i setlo yn ei le, ynddi? Eto, mae'r geiriau yma. Geiriau'r angel wrtho fo'n torri ar draws hynny. Ac yn peri bod Zacharias yn cael rhyfeddu a gorfoleddu eto. Rhyfeddu pan mae o yn cael ei leferydd yn ôl. Dafod yn cael ei ryddhau. Peth cyntaf mewn i wneud ydy moli Duw. Nid dweud yr holl bethau roedd nhw wedi methu dweud dros yr nam mis a fu felly. Ond y peth cyntaf mewn i wneud ydy moli a diolch i Dduw am ei ddigaredd tuag atyn nhw. Ac mi ddylen ni'n hefyd fod yn bobl sydd yn rhyfeddu at yr hyn yma'r arglwydd yn ei wneud yn ymhlith ni. Rhyfeddu at yr hyn yma'n mynd i wneud, rhyfeddu at yr hyn yma'n wedi i wneud. A bod yn bobl sydd yn llawn rhyfeddod. Tyrhwnyddi Duw. A ti allu rhyfeddol ef ei hun. Ac at y ffaith, fel y mae Zacharias yn cael rhyfeddu yn fwy na di, at y ffaith Duw yn dod at ei bobl.
Felly, wrth i ni ddod at y gan yma sydd yn cael ei llefaru, gan Zacharias yn broffwydoliaeth yn yr rhan honno, wrth iddo fo afel yn ei fab bychan, Ioan, byddai'n dod yn Ioan Fedyddiwr yn y man. Dydy Zacharias ddim yn diolch i gochwyn am y plentyn hyd yn oed. Dydy ddim yn diolch i gochwyn am gael ryddhad yn ei leferydd. Ond mae'n diolch i gochwyn am yr hyn mae Duw am ei wneud ac am yr Meseia sydd ar ddod. Mae'n diolch am yr hyn bydden ni ac yr ydyn ni wedi dod i'w adnabod fel Iesu Grist. Ac mae o'n cael ei llenwi ar ysbryd glân mwyn diolch i'r arglwydd. Mae Zacharias yn cael ei lenwi ar ysbryd, mae Elisabeth hefyd. Ac mae'r plentyn sydd wedi chrothi o'r cyfnod hynny yn ymateb trwy'r ysbryd glân i Iesu Grist pan mae Mair ac Elisabeth yn cyfarfod. Mae'n elenwi yma ar ysbryd glân, a gwaith yr ysbryd glân ydy dangos a datguddio a rhoi y golau i gyd ar Iesu Grist. Ar yr un mae Duw wedi ei alw ac yn ei anfon i'r byd. Mae o'n mynd i ymweld â'i bobl a'i prynu i'r yryd. Codi gwaredigaeth gadarn i ni yn hyd Dafydd ei was. Fel y llefarodd trwy'r proffwydi sanctaidd. Gwaredigaeth rhag ein dilynion. Sôn am Iesu Grist mae'n sôn am yr hyn mae Duw ar ddyn i wneud trwyddo. Ar ddyn dod, chada'r un bab o'r wythgri, i oedfa ein hadryd, er symud ein penyd a'n hwn. Dod, a falle bod ni'n meddwl fwy am oedfa ein hadryd, eleni yn yr math o nadolig ddydd ydy nadolig gwahanol arno ni i gyd o orfod. Rhyw adryd sydd yma. Mae hawlfyd falle wedi bod, mae'n adryd i raddau arno ni heddiw. Bod ni'n dal i fedru mwynhau llawer o'r benithion dyn ni wedi arfer i mwynhau, dal i gael yn cynnal fel hyn. Ond i'r fan yma, mae Iesu Grist yn dod. I oedfa ein hadryd, er symud ein penyd yn dod. Nertho, dod i achub. Dod i achub, nid mwyn achub yn ei hun, ond fel yr achubwyd o'r Aifft, fel y symudwyd i wlad yr Addewid yn achub mwyn iddyn nhw gael gwasanaethu Duw. Mae'n mynhachub ni'n hefyd, mwyn i ni gael ei addoli, mwyn i ni gael ei gwasanaethu ef. Dyna di diben dod Iesu ato ni. Mwyn i ni gael dod ato ef a'n gwasanaethu ef a chael bywyd wedi'w cyflawni, a chael cyflawnder bywyd hynny sydd yn rhodd Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Achub ni'n i'w gwasanaethu. Ac mae'n cofio i gyfarfod, Duw sydd yn cofio dio, Duw sydd yn cofio ac wedi trefnu o'r cychwyn cyn llunio'r byd. Bydde fo'n dod ac yn rhoi yr addewid yna i Abraham, i Moses, i'r proffwydi i gyd. A bydde fo'n dod ac yn cynnig gwaredigaeth i'w bobl. Ac wedyn, mae Zacharias hefyd yn deall bywyd i blentyn a'i bywyd i hun yn hynny o beth, yn oleini'r un sydd yn dod. Wedyn mae o'n sôn i blentyn i hun. Ddyr amdano fo wrth i goleidio fo, tithau o'n blentyn gewir i'r broffwyd y goruchaf, oherwydd byddi'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei wybrau, i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy faneiant ei bechodau. Droi pobl at yr arglwydd
Hyn yw trigaredd calon ein Duw. Na chi ddweud hyfryd. Na chi ddweud hyfryd y meiriau sydd wedi bod yn troi yn ei feddwl o siwr o fod dros y misoedd yn dweud yn dda am Duw. Hyn yw trigaredd calon ein Duw. Fe ddaw a wawrdydd o'n uchod i'n plith. Herwydd mae Duw yn drigarw. Mae Duw yn gariad i gyd. Yn y Beibiwr.net wrth sôn mae'r adnodd neu Duw cariad yw yn y llythyr cyntaf Ioan. Natur Duw yn gariad. Honno ef yma'n llifo. Hyn yw trigaredd calon ein Duw. Dod i'n plith. Ared ni, bod yn geidwad i ni, bod yn obaith ac yn oleini i ni a mwyn unau gael llawenhau yn ddoedd. Mae'n dod, y wawrdydd yna yn dod o ddichod i'n plith. Fel mae'r Hen Testament yn cael gyda'r addewid yna. Mae'n gyrru hael cyfiawnder yn y llyfr Malachi, yn benod ola, sôn am yr hyn sydd i ddod. Mae'n y ddistawrwydd wedi bod. Yn y 400 mlynedd sydd o fod wedi bod. Wedi mynd heibio. A'r hael ar y ddyn wawrio. A'r ddyn codi yn y fan yna yn Iesu Grist. Ac mae Ioan Feddyliwr yn mynd i gael paratoi'r ffordd ar ei gyfer. Fe ddaw o'n uchod i plith. Duw sydd yn ei anfon. Duw sydd yn achub. Duw sydd yn cymryd yr initiatif yma. Duw sydd yn cofio ei gyfamod. Duw sydd yn cadw'r gyfamod yna. O'i herwydd mae hyn gyd yn digwydd. Does gyda ni ddim yn rhan i mond diolch am moli Duw am yr hyn y mae o yn ei wneud ac wedi wneud yn plith ni yn Iesu Grist. I lywyrchu'r y rhai sydd yn eistedd yn hwyllwch. Pwy sy'n eistedd mewn tywyllwch? Mae'n ole braf yma yn y capel yma. Pwy sy'n eistedd mewn tywyllwch heddiw yma? Ar pwy mae hi'n galed heddiw yma? Mi debygwn ni bod hi'n galed ar amryw byd o bobl. Dydy? O'n cwmpas ni ac yn cymdeithas ni. Clywed am ddiswyddiadau. Miloedd o ddiswyddiadau. Clywed am anghenion y banc bwyd yn cynyddu yn aruthrol. Clywed am yn ysbytai a'r pryderon sydd yn y fan honno, trefi henoed yn ogystal. Mae'n edrychwch o'n cwmpas ni oherwydd yn hyn sydd wedi digwydd ac wedi bod erioed. Mae'n edrychwch ac mae'n anobaith. Mae'n lawer yn eistedd yn yr anobaith yna. Yr wythgrig yn eistedd ar gornel strydoedd gyda pan o'i blaenau. Golwg, benau, golwg mewn tywyllwch am hynny. Yn y lawer felly. Be di tywyllwch cysgod angen? Yna ofn does yn y plith ni. Ofn yr un sydd o'n cwmpas ni. Life is cancelled, medda rhywun, because of the fear of death. Pan ddaeth y feirws yma i gochwyn i ymharu ar hynny. Ond mae'r cysgod angau yna arno ni bob amser. Dano yr ydyn ni'n byw os ydyn ni'n cydnabod hynny a'i peidio. Cymau yn dyddiau ni'n yn dod â hynny'n fwy i'n hymwybod ni, i'n profiad ni. Dydy? Ac y mae rhywbeth mawr, mi ddoth na rhywbeth mawr yn y fan yma. I'r bobl yma fod yn siarad, fod yn crynhoi o gwmpas Zacharias a Elisabeth, fod yn gweld yna rhywbeth mawr yn digwydd yn y fan yma. Fel soniodd un ohonoch chi'n ysgol sydd yma angen rhywbeth mawr yn digwydd er mwyn yn hysgwydd ni. Er mwyn yn dwy'n ni nôl at Duw, er mwyn neud i ni ystyried pethau. Yn bwyd. Mae'r peth mawr yna wedi digwydd rwsyd, ydy. Mi roedd
adlewyrchu ei olau arno ni. Rhai o'r rhodio mewn tywyllwch a welodd o leini yma. Felly mae Eseia yn proffwydo. Felly mae Zacharias yn proffwydo hefyd. Dyn o'n llawyrchu ar y rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch. Tywyllwch ac yn hysgol angen. Cyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Dyna roedd Duw i ni. Goleuni a thangnefedd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yn i'r lefel goleuni ef. Felly, dyna mae'r arglwydd Iesu ni'n wneud. Yn rhoi ni oleuni, rhoi ni ei heddwch. Yn ni diolch i Dduw. Mae'n arwain ni i'r llwybrau yna. Gynnig i ni newyddion da sydd yn heddwch. Holl bobl y llawer. Gynnig i ni newyddion da sydd yn obaith i ni. Sydd yn goleuo yn llwybrau ni. Tuag at Iesu Grist. Mae hwn sydd yn llawyrchu arno ni. Yn cyfeirio'n traed ni i ffordd tangnefedd. Dwi'n dod ac yn dathlu hynny. Wrth i ninnau gofio cyfarfod newydd a wnaeth yr arwydd o'n ni yn ei waed trosodd. A'r swper hynny, bydd ydyn ni'n cael yn galw yn ôl ato fo. Mi ddewn ni o gwmpas y bwrdd yma yn y man. Mi glyw ni gan Chloe y carol yna sydd yn sôn ac yn brysio'n dyfodiad. Sôn am yr hyn yr oedd yn ddisgwyl. Y bobl yn disgwyl amdano. Yn aniwedd. Ac sydd yn gofyn ar ein fod o
gartrefi hynny. Dod gan fara am dwi'n. Dod at y bwrdd, hwn yw bwrdd yr arglwydd. Gored i bawb sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist, digwyll ac yn ei broffesu yn arglwydd a gwaredwr. Yr arglwydd Iesu, yn ei gwahodd i rannu yn ei le, rawr rhai o'r dwyrain a gorllewin, ac o'r gogledd a'r de, a chymryd ei lle yn y ledd yn ddinas Dduw. Ni ddiolch am y bara ac am y gwyn a'r arwyddion o wirionedd tragwyddol. O'r cyfanwod a'r arglwydd wedi'i gofio yn Iesu Grist, wedi'i gadw tuag ato. Dduw, dyn ni'n rhoi diolch syml i chi am yr hyn yr ydyn ni ar ei wneud. Diolch i ti bod ni'n gallu gwneud hyn er cof amdanat. Cof i ti drefnu ffordd ar y cyfer. Cof i ti ymweld â ni, ymweld â phobl. Cof i ti roi dy hun troson. Cof i ti gael dy gyfodi yn fyw mwyn. Cof i ni wneud gofio heddiw dy bod ti yn teyrnasu yn hirnas effaith. Cof arglwydd dy bod ti wedi rhoi ysbryd glân i ni wneud hefyd, i'n harwain bob amser at dy ryfeddol o leini ac at dy heddwch di dy hun. Roedd clyma ni yn dy gariad, yn dy garedd dy galon, a dwi'n bod yn teimlo hwnnw tuag ato. Gwybod i sicrwydd bod y galon ni'n curo tuag at bob un ohono ni, a bob un sydd yn odio neu'n eistedd mewn tywyllwch a chysgod angen, i fod ti'n barod i lywyrchu dolau. Dded i ni o ddad, brodio dy leini, a byw ar rhannu y goleini yna, y rwy'n ti'n ei rannu a ni. Weithia ni rwan arwydd, wrth i ni gyd gymuno fel hyn, yn mwyn den. Amen. Mae eiriau'r sefydlu'r swper, fel y mae l'Apostol Paul yn ei rhoi nhw'n ei lythyr at y Corinthiaid. Herwydd bydd y dyniais i oddi wrth yr arwydd. Yr hyn hefyd a drafodaeth i chwi, yn arglwydd Iesu yn os y fydychlyd ef, gymryd bara, wedi fel diolch ei torol a dweud. Hwn yw fy nghorff, sydd ar eich mwyn chwi, nawch hyn ar cof amdano. Ac yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan dweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy waed i. Newch hyn bob tro rydwch chi er cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y ddaw. Felly, ni'n dod at erbyn corff a gwaed ein hadrwydd Iesu Grist a roddwyd troson, yn fforthi arno yn ein calon, drwy ffydd gan roi diolch. Wrth i ni gafael yn y bara. Dilyn yma hwnna, fe ei rannu hwn efo nhw. Grist, larar, bywyd. Dwch amen. Amen. I'r cwpan, eich awgrydd. Grist o wir, dwi'n byddai, y fwy mawr ohono.
ti, am y fraint o gael dod y tot y bwrdd, i edrych mewn rhyddod, a'r ma bychan anwyd yn fab ni mair, ac ar drigaredd calon diw yn llewyrchu o leini arnom, ac ar y gwaith a gyflawnodd ein gwaredwr trosom trwy farwolaeth ar y groes, trwyddo ef, offrymwn ti ein hunain, ein heneidiau a'n cyrff, i fod yn ebedd byw sanctaidd a derbyniol gen i ti. Cadw ni o fewn cymdeithas ei gorff, yr eglwys, a danfon ni o ddi yma yng ngrym yr ysbryd i'r rodio yn doleini, i lewyrchu drosod, i lwybrau tangnefedd, dy dangnefedd di.